Good morning. Thank you very much to the Evangelical Church of Chuuk for inviting me to come. Ach kinisou ngeni kewe mwichefenin ECC ami pwan invite ika titi kich sipwe pwan nonnom remi. Special thank you to Pastor Carson for trusting me to come and speak. Ach pwan ennetin kinisou ngeni Wanparon Carson pwan nuku ngeni kich ach sipwe pwan tufichin aninnis non afanafan ika poraus. Thank you to Pastor Comber for arranging all the details. Ach pwan kinisou ngeni Wanparon Comber an a wisen akkota kei mokutukut. Thank you to Pastor Billy for the warm hospitality. Ach kinisou ngeni Soumas Billy ren ketiwach. Thank you to Bill Schuett for being here personally and helping so many ways. Ach kinisou ngeni Bill Schuett ren an tongeni pwan nonnom rech, an a tufichin pwan aninnis non sokkopaten ititin. Thank you to Steve Stinnett for also coming and being a good friend of the Chuukese. Ach pwan kinisou ngeni Steve Stinnett an pwan etikich, an tongeni pwan fitikich pwan emon pwipwich ngeni chon Chuuk. Thank you to Bradley for being interpreter. A pwan kinisou ngeni ewe chon chiaku ikenai. My Chuukese is very limited. Ekis chok ai sinei fosun Chuuk. Thank you to my wife for allowing me to come. Aua pwan kinisou ngeni etiei an a pwan tipeeu ngeni mutata epwe tongeni pwan nonnom remi. She says, "Go, go, I will be fine." A tipeeu ngeni an tinieino, ara, ngang upwe okay, ngang upwe. So I went, and she got sick with pneumonia. Nupwen ua no seni, iwe a semwen. Please pray for my wife to recover. Aua tingor repwe pwan fitikich iotek fan itan etiei pwe epwe pwan chikar pochokun. Here is a picture of my wife. Iei ei sasikan pwunuei we. Iei a pi ngenikemi. She's a good wife. Emon etiei fefin mei murinno. Married 45 years, 4, 5, 45. Aua pupunu non ukukun 45 ier. If you would like a picture of us to pray for us, I have a whole stack of these. Ooh. Ika pwe oua mochen oupwe pwan ikkiotek fan itach, iwe iei ei sasingem. Oua tongeni sani pwe oupwe kan pwan ikkiotek fan itach. I put her here in front so she keep an eye on me. Ua anomw pwe epwe pwan nennengeniei ne anisi nengeniei. She says to me, "Make sure the back of your hair is combed." A ururei upwe komwi mokurei. It's okay? I think you look fine. Good. Okay. Now, I want to, hello? Okay. I want to speak to you about God's mysteries. Ua mochen upwe fos ngenikemi won an Kot manauan. But first, I must explain I am a mystery to you. Ua mochen upwe pwan awewe nge ngang mi pwan minafo ika monomon ngenikemi. You know Bill Schuett. Ami oua sinei Bill Schuett. You know Steve Stinnett. Oua pwan sinei Steve Stinnett. You know Herman Buehler. Oua sinei Herman Buehler. But you don't know me. Ousap kopwe pwan weweiti me sinei usi. Last week I spent a whole week in Palau. Non ewe wik, unusen ewe wik ua nonnom Palau. And one year ago I spent a whole week in Palau. Pwan non ewe ier a no, ua pwan nom Palau non ukukun ew wik. And last day of the conferences in Palau, someone comes up and says to me, "Who are you?" Nge non ewe soponon ewe ran non ewe conference Palau, iwe mi wor emon a ettek a kapas eis, "En io?" I'm a mystery to you. Ngang usap kon pwan pwa och ika usap kon pwan sisinei. So I tell you a little bit about my people. Ngang upwe ekis aporausa usei me ai famini ika aramas. I am Christopher, son of Charles. Ngang Christopher noun Charles. Charles is son of Oscar. Charles noun emon mwan itan Oscar. Oscar is son of George. Oscar noun emon mwan itan George. So Matthew's people go back to two islands in Europe. Ei faminien Matthew iwe re feito seni ru fonu me non Europe. The great island of England. Ewe fonu mi watte England. The small island of Ireland. Iwe ewe eu fonu mi kukkun itan Ireland. On my father Charles' side, I am an island man. Won pekin semei we ua feito seni ewe neni Ireland. But there's something about my father's family that's a mystery to you. Iwe pwan wor och porausan usun nonnomun semei we an famini ousap pwan weweiti me sinei. In my father's family, no pastors. Me non pekin semei we iwe ese wor soumas. In my father's family, no missionaries. Won pekin semei we ese pwan wor misineri. But lots of military people. Nge a chok napengeni sounfiu. Three of my sons are military men. Unumon me nein nei kewe mwan ika anuon ir sounfiu. They work for United States government in Air Force and Army. Ra fiti ekkewe pekin kinikinin non sounfiu ren Air Force me Army. My oldest son is a specialized engineer. Nei we watten anuon iwe i emon mi angangoch sine non pekin. My next son is a fighter pilot, bomber. Iwe ewe aruwanun anuon iwe i emon ekan uwou sepenin. My next son is Black Hawk helicopter pilot. Choo, choo, choo. Ewe aruwanun iwe ekan uwou helicopter non ewe kinikinin a nuku chommong kich mei sinei ewe Black Hawk. Military people. Ir chon non sounfiu meinisin. So one of my father's ancestors founded a military school. Emon mwanin non pekin semei we iwe i e chon ewe pekin sukun non sounfiu. It is near the city of Charleston, South Carolina. E nom non ewe kinikinin non ewe neni non Merika itan Charleston, ren Carolina. Even Bill Schuett does not know these stories. Bill Schuett ese mwo pwan sinei kon porausan. My ancestor founded the Citadel, which is a university in Charleston, South Carolina. Ekkewe newo ika semenapen semei kewe i ewe e wisen aueta poputani ewe sukun non sounfiu. So that's my father's people, island people, military people. Iwe iei usun porausen pekin semei we, ir sounfiu. My mother's name is Virginia. Inei we itan Virginia. So my father's people are from South Carolina, my mother's people are from Georgia. Semei we re etto seni ewe kinikin non South Carolina, nge inei we etto seni Georgia. And my mother's mother was named Cecile. Itan inan inei we Cecile. And Cecile's mother was named Eliza. Inan inei we itan Eliza. They come from the large island in Europe called England. Ra feito seni eu kinikin mi watte non England, ewe England non Europe. But also partly from France. Nge kinikinir ra pwan feito seni France. So half island, half mainland people. Iwe ngang ua feito seni eu kinikinin mwichen aramas re etto seni eu neni mi watte, nge pwan eu seni eu kinikinin re etto seni eu kinikin neni mi kukkun. One of my great, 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 great grandfathers was French. Emon ekkewe neo semen semei kewe i seni France. And he married a woman from England. Nge a punueni emon nengin ika fefin fin England. They came to Virginia during the time of the Revolutionary War between the United States colonies and England. Iwe non ewe fansoun mi wor ewe kinikinin maun nefinan Merika me England, iwe ina atun ewe fansoun revolutionary re aita ngeni, ina atun ar ra etto Merika. Another mystery that Bill Schuett does not know. Pwan eu naman poraus ei build through it, esap fen pwan sinei. That great, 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 great grandfather Ai kewe newo ika semenapem, o pekin semei. One of his daughters had a son, and that was George Washington. Emon me nein noun kewe, iwe ina i ewe mwan itan George Washington, ren chok ach sipwe sinei ina ewe aemonun president me Merika. I am cousins to George Washington, President of the United States. Ngang tettenin pwin George Washington seni Merika. So on my father's side, military men, generals. Won pekin semei we ir sounfiu me sou emwenin mwichen sounfiu. And on my mother's side, military men, generals, presidents. Won pekin inei we pwan ir pekin sounfiu, pwan meinapen sounfiu nge fen pwan president. So I am General Director of Liebenzell USA. Iwe ngang General Director Liebenzell USA. It's in our blood. A nom non chach. But it's a calling. Nge iei eu kokko. As part of a mystery of God. Pwan iei eu monomon an Kot. Now, one of the things I like about Chuuk is you have mysteries too. Iwe och mettoch ua pwan sani me remi chon Chuuk pwe a pwan chommong minne sisap weweiti monomon. How many of you like to go fishing? Fitemon me neimi mi sani ami pwan attau? Raise hand. Yeah. Now, fishing is fun for food, right? Angangen attau a pwan apwapwa ika murinno fan iten mongo. And fishing is fun for selling and making business. A pwan och fan iten ach sipwe amomo. But it's also, fishing is fun because of the mystery. Nge a pwan apwapwa emesei pokiten ekkewe monomon. What will we catch today? Met sipwe niapa ikenai? How many of you like crime television shows? Fitemon me neimi mi sani ekkewe sokkun? You like these kind of shows where they have mystery crimes? Ekkewe sokkun sia kan kuna won TV ren pekin feiengau ika pekin foffor mi ngau. It always starts out with someone gets killed. Iteiten epwe poputa ren emon epwe mano. And then the whole story is the mystery of who did the killing. Non unusen fetanin ewe kachito. And during the whole show, we say, "I know, I know, I know." Angangen kutta io ewe wisen fori ewe anganninni, nge napengeni repwe apasa ir mei sinei. And my children say, "Be quiet, Dad. Wait for the story." Nge nei kewe ra ureniei upwe afanafana nupwen ua apasa ngang mi sinei ena enni. The other thing I like about Chuuk is that you also have this wonderful lagoon. Mettoch ua pwan sani ren Chuuk ren ei arawarawan sat matau mi wor rech. And inside the lagoon are many things down deep in the water, right? Non ei matau mi chommong mettoch ra nom apin anonnonun ei sat ika matau. Japanese battleships, A chommong sein maun, sein Japan. Airplanes sunken, Sepenin. All sorts of boats. A wor sip. And divers come from all over the world to Chuuk. Chon diver seni mokukun fonufan ra etto sai ngeni Chuuk fan iten ei popun. For the mystery of what will we see under the water. Met ekkewe resap weweiti me sinei nge repwe tongeni kuna epin annon ika epin ewe matau. This makes Chuuk very attractive for diving tourists, right? Ei mettoch a esenipa ngeni an Chuuk epwe pwan sineno ren. So I want us to go to a passage of Scripture and look at the mystery of God. Ua mochen sipwe nengeni seni kapasen Kot ach sipwe pwan nengeni usun an Kot manaman. Turn with me to Colossians chapter 1, Colossians 1. In Colossians 1, verse 24 to 29. Sipwe suk ngeni Kolose sopun 1, verse 1, 24 and 29. Wokisin 24, 29. One of the wonderful things about the book of Colossians Eu kewe mettoch mi amwarar usun ei puk taropwe Kolose is that Paul never visited Colossae. Pun Paul esap mo fan eu an epwe tori ei neni. He did not plant the church there. Esap i ewe a efisata ewe mwichefen non Kolose. It was through someone else who was a man that was converted under the ministry of Paul. Emon mwan a souningino fan an Paul angangen aronga ewe kapas. And he came and found Paul in prison and told him about the Colossian church. Me nupwen a eto a churi Paulus me non kanopus, iwe a aporausa ngeni usun ewe mwichefen non Kolose. So Paul did not know the Colossians personally. Iwe Paul esap kon weweiti me sinei chuchochon ika monun ewe mwichefen non Kolose. But he had heard about them. A chok rong usun. And the Colossians were a mystery to Paul. Chommong porausen me nonnomun ekkewe souneng non Kolose resap kon, Paulus esap kon sinei me weweiti. But I thank God for the churches that Paul did not plant. Ua kinisou ngeni Kot fan iten ekkewe mwichefen Paulus ese wisen chon aueta ika forata. Because that means when he writes to them, he writes them very basic items of theology. Pun nupwen a mak ngenir, iwe a mak ngenir usun kapasen Kot, minne fan iten Kot, nge a mak non koukun mei mecheres ngenir ar repwe weweiti. Great truths about Jesus Christ that are important for us to study. Chommong minne fan iten Kot a nom non ekkei taropwe a makkei. And so the topics that come up in Colossians are very different from 1st and 2nd Thessalonians. Iei popun ekkewe nesen me ekiek Paulus a kapas ika mak usun ra sokkono seni masouen non aewin me aruan Tesalonika. Because in 1st and 2nd Thessalonians, Paul assumes that they already know a lot about Christ. Pun non ekkewe taropwe ngeni aewin me aruan Tesalonika, Paul a mak non ititin nge ekkewe non an ekiek pwe ekkewe souneng repwe ne fen weweiti met ekkewe a kapas usun. So he explains other important things. Iwe a kapas usun pwan ekkoch mettoch. But here in Colossians, he explains things very basically from the beginning. Nge nupwen a mak ngeni ekkewe souneng ika mwichefen non Kolose, a poputa won tettenochun ekiek nepoputan mi weweoch ika mecheres ngeni ar repwe weweiti. Now, I have advanced degrees in Bible and theology. Iwe ngang a wor nei degree non Bible me theology. Master's degrees, doctoral degrees, I have all these things. A wor nei master's degree me doctor degree non ekkei meinisin. But they're just tools in the toolbox. Nge ekkei ra chok pisekin, ika nenien isoisen pisekin. Like a hammer or a saw. Usun ama ika ngerenger. We don't worship hammers. Ooh, mighty hammer. Ooh, mighty saw. Sise fen ngeni ekkewe pisek, ewe ama ika ewe ngerenger. They're just helpful tools. Pisekin aea chok ren ar repwe aninnis. So my job today and every day Wisei ikenai me fansoun meinisin is to make things easy to understand. Ai upwe aweweochu mettoch pwe repwe weweiti. Simple enough so you can take it back to your churches and teach youth and children. Non koukun mecheresin minne epwe pwan tufich pwe oupwe uwei, angei uwei ngeni pwan ach kana mwichefen. So if you like to take notes, I will go slowly. Ika oua mochen oupwe makketiw met ekkei upwe apasa, iwe upwe pwan ekis mammang ne poraus. So I would ask to ask my dear interpreter Bradley if he'd read verses 24 all the way to 29. Iwe ngang upwe ne wisen anneani seni Kolose sopun 1, poputa seni wokisin 24 ngeni 29. Let's stand up for the reading of God's word. Please stand. Ua tingor oupwe weweita meinisin ren annean kapasen Kot. Go ahead. An Paulus angang ngeni mwichefen seni wokisin 24 a poputa. Iwe, iei ua pwapwa non ai riaffou fan asengesimi, pun ren ai riaffou non inisi, ua anisi ne aunusochuno minne samwo unus non an Kraist riaffou fan asengesin inisin ewe. Iei ewe mwichefen. Kot a awisai pwe upwe emon chon angang ngeni mwichefen. I ewe mi ngeniei ei angang ai upwe fori pwe oupwe feioch ren. Iei ewe angangen arongafeini unusen an ewe kapas, ewe manauan Kot a amonano seni aramas meinisin non ekkewe fansoun nom nom. Nge iei a pwarano ngeni ekkewe chon pin. Kot a mochen pwe epwe pwari ngenir an ewe manauan mi auchea o ning a amonnata fan iten aramas meinisin. Iei ewe manauan pwe Kraist a nom nomi, i ach apinukunuk pwe sipwe eti non nang ning. Iei minne sia arongafeini Kraist ngeni aramas meinisin. Sia fonour, sia sukuner ren sokkun tipachem meinisin, pwe sipwe mwanato emon me emon mwen Kot fan ar unusoch non Kraist. Ua fokkun angang weires pwe epwe fis ei o ua aea ewe watten pochokun Kraist a ngeniei, ewe a pwan akkangang noi. Amen. Let's pray. Sipwe iotek. Dear Heavenly Father, we love you. Semem Kot mi napanap non nang, aua echenuk o tongek. Fill my little words with your Holy Spirit power. Kopwe emweni am kapas ren manamanen ewe Kot Ngun mi Fel. Cause our minds and hearts to pay close attention. Kopwe amwokutu ekiekin netipem ngeni an epwe seningoch me rongoch ngeni. That your Son and his cross would get all the attention and the glory. Noum we Anaemon me an we irapenges epwe ningeno non. In Jesus' holy name, amen. Non iten Jises ewe mi pin, amen. You may be seated. Good so far. Thank you. That's it. So, verse 24, we'll start at the top. Sipwe poputa non wokisin 24. Paul says, I get really happy about suffering. Paul a apasa, ua fokkun pwapwa ren ei mettoch riaffou. This is crazy talk. Eu mettoch epwe umwes. Who gets happy? Who gets happy about suffering? Io epwe pwapwa ren ei mettoch riaffou? Just the idea of suffering and getting happy for suffering itself is foolish. Ren chok ach sipwe fosun weires me riaffou nge ach sipwe pwan apasa pwe kich mi pwapwa ren, eu och mettoch ika ekiek mi umwes. I am also president of a theological seminary in Seville, Spain. Pwan ngang president ewe eu sukunen theology lon Seville, Spain. And I teach classes on world religions. Ua asukuna non ekkewe nenien kaeo usun ekkewe namanamen sokkun namanam non mi wor me non fonufan. There are very few religions that teach that suffering is good. Fokkun chokukkun chok me nein ekkewe namanam ra tongeni pwan apasa nge riaffou och mettoch mi murinno. One of them in particular is Hinduism. Eu me neir iwe ewe namanam Hinduism. How many have heard of Hinduism? Raise hand. Fitemon me neimi ami mi rongorong ei och namanam Hinduism? Two, three, four, five, six. Hinduism is the religion of India. Hinduism iwe eu namanam a feito seni India. And one part of it is to take on personal suffering to advance your religion. Eu me nein kaeon asukunon ei namanam iwe kopwe ariaffou pwe iei pwan eu angangen sounengoch. One of the ways they do this is they will raise their hand in the air like this as an act of worship. Eu angangen popun sounengoch iwe repwe aitata pour usun met ei a fori. And they leave their hand like this for days. Iei eu angangen ar repwe fen ngeni ewe kot nge repwe fori ei non ukukun chommong ran. For weeks. Mei tongeni epwe pwan fitu wik. For months. Mei tongeni epwe pwan fitu maram. For years. Mei pwan tongeni nge epwe fen pwan fitu ier. Until the hand is completely dried up and useless. Iei popun pour kewe a pwasano. And they're very happy about it. Ese chiwen wor namotan nge ra fen pwapwa fan iten pokiten ewe angangen sounengoch ngeni ewe napanap. As a sign of great devotion to Ganesh, for instance, the god of war. Eu esisinen ar ra apwonueta me fori pungun napanap non ar asamon me fen ngeni ewe kot. You may have seen pictures of Ganesh. He's a blue elephant-looking god. Iwe iei ei kot ra fen ngeni neman oupwe fen kukkuna non niosun emon alafan mi arawaraw. Very angry, very dangerous, representing demons of war. Emon mi fokkun arochongaw, a esisinata usun emon ngunungaw. And that is what maybe Paul does not mean when he says, "I'm glad about suffering." Met ei Paulus a kapas usun an ani pwapwa non riaffou, esap iei met ei mwich ra fori. Because suffering just to suffer as an act of religion makes no sense. Pwe ika kopwe chok riaffou non pwapwan me fofforun eu namanam, ese wor wewen. But our faith teaches suffering with a purpose. Nge ach nukunuk a eit ngenikich pun sia riaffou fan iten eu popun mi auchea. Here he says, "I'm glad to suffer for the sake of you, the Colossian church." Me non ekkei wokisin we Paulus a pwarata pwe ai ani pwapwa non riaffou pun ua ani riaffou fan itemi ekkewe souneng non Kolose. What does he mean by this? He had no contact with Colossian church. Epwe met popun an apasa ei ititin nupwen ese mo fen sisinei me nonnom ren ekkewe souneng non Kolose? But remember, Paul had preached to Epaphras. Nge ika pwe chechemeni we Paul a afanafan ngeni Epaphras. And Epaphras had gone and preached to the Colossians. Iwe Epaphras a feino, a afanafan ngeni ekkewe aramas ika ekkewe aramas non Kolose. Like the first Liebenzell missionaries that came to the islands. Usun chok ekkewe aemonun misineri seni Liebenzell nupwen ra akkaewin tori fonuach kei. And then some of the Chuukese that were faithful men went with them to Palau. Iwe a wor ekkoch souneng mi anukunuk seni Chuuk ra fiti non ewe angangen aronga kapas ngeni Palau. Or like faithful Asael that took the gospel to Yap. Usun chok ewe noun Kot chon angang mi anukunuk ren Asael a wisen misineri ngeni Yap. The gospel that we know is a gospel that goes from place to place to place. Ei kapas allim sia sinei usun, iwe a mokut seni neni ngeni neni ika aramas ngeni aramas. But in Paul's case, the way he was suffering for the Colossians is that he was in prison. Non minne a fis ngeni Paulus non an riaffou, me met a riaffou usun pun a nom non imwen fotek. Had he committed a crime? E fori och mei mwan ika? Did he kill someone? E awatano emon ika ni emon? Did he steal money? E sona moni ika? Had he cheated with someone's wife? Ika a fori och sokkun nepungungaw, a ruangaw ngeni punuen emon? No. Apw, sap ikkei. It was for preaching the gospel faithfully. Nge a tonong non imwen fotek pokiten an achocho ne anukunuk non an angangen aronga ewe kapas allim. And notice he says, "I fill up in my body what was lacking in the suffering of Christ." Nge ua amasoua ika aura ngeni netipei me manauei usun ewe riaffou esap unus ren fan iten ewe riaffou an Kraist. Now, some people get very confused about this passage. They don't know what it means. Chommong repwe wewengaweiti usun ei ititin me non ei wokisin. But the understanding is very simple. Nge awewen me ekiekin ei wokisin mei chok mecheres. The word used to fill up is to fill up in the place of someone else that's missing. En ititin me non ei wokisin are epwe auranong, nge epwe auranong ika masounong fan iten emon esap nom. So where is Jesus when Paul is writing? Where is Jesus? Ia Jises a nom ia non ei fansoun Paulus a makkei ei taropwe? Jesus in heaven, right? Jises a nom nang. No more suffering. Ese chuen wor riaffou. No more bleeding, no more dying. Chan esap chuen sukuno ika esap chuen pwan wor mano ren. Jesus is safe in heaven. Jises a nom nang kinamwe non namoch. But Paul is still on earth at this time. Nge Paulus a chuen nom won fonufan non ei fansoun. And he goes on suffering just like Jesus suffered on earth. Nge a tonong non riaffou won fonufan usun chok met Jises a fori. Paul's body receives blows and hits and suffering. Inisin Paulus a kuna metek me ninni me riaffou ren riaffoun minne a churi. So even though Jesus is safe in heaven, Ika pwe Jises a fen nonnomoch me kinamwe non nang, Paul continues to suffer like Jesus did on the earth. Nge Paulus a sopwono non an riaffou usun Jises me won ei fonufan. I have a question for you. A wor ai kapas eis fan itemi. When Jesus comes back, will he continue to be persecuted and suffered and beat and go to the cross again? Ika pwe Jises epwe niwin sefan, epwe pwan niwin sefan ngeni ne soposopono non riaffou me kuna ninni? No, that's finished. All that's over. Pwe ekkei meinisin a wes, a fen muchuno ika wesino. Jesus comes back as conquering king. Jises epwe niwin sefan emon a fen winneni, emon king. To set up his kingdom of righteousness on Zion. An epwe weta ewe muun kinamwe won Zion. But until that time, Tori ena fansoun, the followers of Jesus who are faithful will continue to suffer here on earth. Nge chon tapweno mwirin Jises repwe soposopono non ar nikitu pwan sonottam non riaffou. In John 15, verse 20, Jesus prophesied this would happen. Non Ioanes sopun 15 wokisin 20, Jises a fen kapas usun o eisini usun met epwe fis. He says, "If they persecuted me, they will also persecute you, disciples." A fen apasa pwe ika repwe tapweriei me ninniei, iwe iei met repwe pwan fori ngenikemi nei kewe chon kaeo. So this was predicted as a prophecy by Jesus about his future followers. Iwe Jises a fen apasa ei usun eu osini fan iten pwisin chon tapweno mwirin Jises. Paul also prophesies to Timothy. Paulus a fen pwan apasa ei kapasen oesini ngeni Timoteus. He says, "All those who will live godly in Christ Jesus will suffer persecution." Era ekkewe meinisin mi anukunuk me nikitu ne manau fan iten Jises repwe pwan tonong non ninni me riaffou. Jesus says, "In the world you will have tribulation." Jises a apasa me non ei fonufan oupwe tonong non eu fansoun mi aweires me ariaffou. Trouble, suffering, beatings. Osukosuk, ariaffou me ninni oupwe churi. But he says, in those times, leap for joy. Nge a apasa nge non ekkana fansoun ika nukanapan ekkei fansoun oupwe mwet fan pwapwa. In the same way the enemies of God treated the Old Testament prophets. Non ewe chok pwan nikinikin ekkewe chon oputa muun Kot ika Kot repwe pwan fori usun minne ra fori ngeni ekkewe soufosun nom. And your reward in heaven will be great. Niwinum me minne a ammon fan itom non nang epwe fokkun watte. So, point number one. Point number 1. Standing up for Jesus Uta nukuchar fan iten Jises means suffering and persecution just like he went through. Oupwe tonong non riaffou me ninni usun chok met i a pwan tonong non. We might be despised. Epwe chommong repwe oputakich. We might be hated. Chommong repwe poutikich are repwe sapesenikich. We might be rejected by our own family because of the gospel. Mei tufich pwe ach famini repwe pwan kun senikich me poutikicheno. But Paul took it as a privilege. Nge Paulus a anneani me eiteita ekkei meinisin pwe feioch ngeni. And like Jesus said, he considered it all joy. Iei usun met Jises a apasa, a anomu me ekieki ekkei mettoch meinisin pwe pwapwa ngeni. Even the brother, half-brother of Jesus, James, says the same thing, "Count it all joy." Usun chok pwan pwin Jises ewe a pwan apasa fan iten ekkei meinisin, a annea pwe pwapwa me ren. When you fall into trials and testing. Nupwen a tonong non sossot me riaffou. As pastors, are you being persecuted? Ngeni ami kei noun Kot chon angang soumas, ami mi tonong me churi ninni non ekkei fansoun? Is your preaching the gospel causing trouble for you? Ami afanafan non angangen aronga kapas allim mi esenipa ngenikemi ami oupwe tonong non pwan riaffou? Let's rejoice together because we're doing the right thing. Nge non ekkei mettoch meinisin sipwe pwapwa pun sia fori minne a pung. So, point one is standing up for Jesus means Ewe aewin point, ach sipwe uta nukuchar fan iten Jises wewen being persecuted and suffering as he was suffered. Sipwe nom me tonong non riaffou me ninni usun pwisin Kraist a pwan riaffou. Verse 25. Non wokisin 25. Paul says in 25, Upwe anneani Kot, Paulus a apasa non wokisin 25, Kot a awisaei pwe upwe emon chon angang ngeni mwichefen, i ewe mi ngeniei ei angang ai upwe fori pwe upwe feioch ren, iei ewe angangen arongafeili usun an ewe kapas. So sometimes we don't understand what this word minister means. Fan ekkoch eni sisap weweiti ei fos ministry ika angangen mwichefen. Sometimes we think it's a big title, like I'm important for being a reverend. Fan ekkoch eni sipwe fen aruka ngeni me awewei ngeni nge eu wis ika it mi. Or maybe I should be proud because I'm a pastor. Eu wis mi itefouna ika tekia usun minne fonufan a ekieki. No. Apw. The word minister means the following. Ewe fos minister ika. This morning we went to truck stop for breakfast. Chon tapweno mwirin nesosor ei aua no mongon nesosor. Good breakfast there. Bacon, eggs, pancakes, very nice. Fokkun ammat met aua mongo, bacon, sokkun, pancake, a men murinno. Even brought coffee with milk. Pwan kewe kofi mi nofit ngeni minik. The person bringing the food was a waitress lady. Ewe a wisen wato kewe mongo emon chon angang, emon faukun. She brings more coffee, A anono ngenikem unumem kewe kofi. Brings more milk, A pwan sopweto unumem kewe minik. More napkins, Pwan uwato kewe taropwe napkin. Cleans away dishes. A pwan enimenima uwei kewe sepi. That's the word minister, table waiter. Iei weweochun ei fos minister, emon chon angang ngeni chepen. Someone who waits on people and brings them food. Emon epwe awitiwit ngeni ekkewe chon mongo an epwe anisir atamar me pwan wato mongo ngenir. Now, I was excited about the food. It was good. Ua fokkun pwapwa ren ewe mongo, a men anno ika ammat. And the setting, the place to eat was very nice. Nge ewe neni aua nonnom ia a fokkun pwan murinno. The best part was the fellowship with the brother here, the brother here, and Brother Billy. Great time of fellowship. Nge met ua kon pwan pwapwaiti usun am chiechi fengen me pwipwich kewe. Did I think much about the waitress? No. Ua kon ekieki chok ewe chon angang. Did the waitress say, "Look at me, look at me, I have a title, I'm waitress, I'm server, look at me"? A wor ai ekiek ai upwe mochen nge epwe nengeniei pwe ngang emon, ika ewe chon angang a ekieki pwe epwe nengeniei pwe ngang emon. The waitress is just a server. Ewe chon angang, i emon chon angang epwe atamatam me aninnis ngeni. That's what Paul is teaching here. Be a server, a waiter of tables. Iwe iei met Paulus a apasa me non ei wokisin, pwe sipwe chon angang usun ekkewe chon angang ngeni chepen ne anisi me atama kewe aramas. He said, "I was made a table server." Ua angei ewe wisen chon angang pwe upwe chon angang usun ekkewe chon angang ngeni kewe chepen. According to what God offered to me to do for your sake. Usun met Kot a awisa ngeniei fan itemi. Now, in another book of the Bible, he says, "I was not qualified." Emon non ekkoch ititin me non ekkoch wokisin a fen apasa nge eni use fen pwan fich ngeni. I was a mean man. I was a cruel man. Ngang emon mwan ika aramas mi ngaw. I persecuted the early church. Ua fen pwan chon tatamweri me ninni ekkewe souneng non ekkewe fansoun. I dragged men and women to prison. Ua turufi ekkewe souneng, ua tururong non imwen fotek. And caused them to blaspheme the name of Jesus. Ua echiwa ngenir ar repwe kapasen eitengaw ngeni ewe Samon Jises. And when it was time for them to die, I voted in favor of their death. Nge nupwen a tori kapung, iwe ua tipeeu ngeni pwe repwe kuna ninni ika repwe mano. But after I was converted to true faith in Christ, Nge nupwen ua ekkesiwin ngeni ewe nukunuk mi ennet non Jises Kraist, God gave me a new job Kot a awisa ngeniei eu wis mi fo. to build up what I had torn down. Ai upwe ausefanita met ua fen atoropasano. That's what he's talking about here. Iei met a apasa me non ekkei wokisin. In the United States, there's a famous seminary called Dallas Theological Seminary. Non Merika mi wor eu sukunen Paipen ika theology mi itefono itan Dallas Theological Seminary. It's well known throughout the whole United States. Mi fokkun itefono me non unusen Merika. One of the key professors there was Howard Hendricks. Emon me nein ekkewe sense professor mi fokkun auchea itan Henry Hendrick. If he were here today, you know what he would tell you? Ika pwe epwe nom ikenai, ami mi sinei met epwe urenikemi? Just like he told all his pastoral students. Usun chok met a ureni ekkewe chon sukunen pwe repwe soumas. Every one of you, go get part-time jobs as table waiters. A urenir pwe meinisin repwe feino repwe apply me kutta ekkewe sokkun angang, angangen non cafe, re kan angang ren kewe chepen me kewe customer. Learn to serve other people and be invisible. Oupwe kaeo ngeni ami oupwe angang ngeni aramas nge ousap pwan pwa. That's the heart of what it means to be a pastor. Iei usun ngasangasan emon epwe ko ngeni ewe wisen soumas. You notice he says it was to fulfill the word of God. Iwe iei met a apasa pun kapasen Kot epwe pwonueta. When Ananias in Acts chapter 7, I think it is, says, "Lord, I don't want to go baptize this man because he's done a lot of harm to your church in Jerusalem." You remember that argument? Ewe poraus non puken Foffor, Ananias a apasa, "Ai Samon, usap mochen papataisi ewe aramas a fen chon ninni me osukosuka mwichefen." He's a mean man. He's a cruel man. I emon mwan mi ngaw. He caused many of your people to be dragged to prison and forced to blaspheme. Iei ewe e tattapweri souneng nge pwan aturonong non fotek, a pwan echiwar pwe repwe apasa kapas mi ngaw fan itom. And now he's come to Damascus with letters from the high priest to bother and trouble your people here. Iwe nge iei a feito seni ekkewe souasor mi nap pwe epwe wato ei poraus me pwan osukosuka noum aramas. Me go baptize him? Fokkun pwe upwe feino upwe papataisini? May it never be. Usap fokkun fori. That's a big thing to say to Jesus, I would think. Ew och fos eni epwe kon pwan namanam tekia me ititingaw ngeni an emon epwe apasa ngeni Jises. And how does Jesus respond to Ananias? Ifa usun an Jises ponueni met ei Ananias a apasa? He says, "Go!" A apasa, "Feino." He's a choice servant of mine. I emon nei chon angang mi kefin. The criminal man is a choice servant? Ewe emon aramas mwan mi ngaw, i emon mi kefin me reom. He says, "I will show him how much he must suffer for my name's sake." Nge ngang upwe pwar ngeni koukun an epwe riaffou fan itei. And he will testify faithfully before kings and rulers. Nge epwe uta fan mesen souemwen meinisin nge epwe anukunuk non an angang. Now, this idea of being a table waiter may be a surprise to you. Eni epwe ekis minafo me sofo ika kopwe pwan mairu ren ei ekiekin sia kapas usun chon angang ren chepen. But just write down three references. We won't look at them, just write them down if you're taking notes. Oua tongeni chok makkeitiw ekkei wokisin upwe apasa. Matthew chapter 20, verse 28. Matthew sopun 20 wokisin 28. Mark chapter 10, verse 45. Markus sopun 10 wokisin 45. And John 13:36. Ioanes sopun 13 wokisin 36. Maybe 13:16. Pacheta pwan wokisin 16. Since I became doctor, I can't read my own writing. Nupwen ua emon doctor non, iwe use chuen sinei pwe tongeni annea pwisin ai mesen mak. Anyway, Matthew and Mark both say, "The Son of Man did not come to be served." Mateus me Markus ir ra apasa pwe ewe Noun Aramas ese feito pwe epwe angang ngeni. But to serve like a table waiter. Nge a feito pwe epwe emon chon angang usun ekkewe ra angang ren tepel. And to give his life as a ransom for all. An epwe fangeno manauan pwe niwinin fan itach meinisin. And in case you're doubting about this idea, Ika pwe oupwe ekis tipemwaramwar ngeni ei ekiek. In John 13, he says, "Remember, no servant is greater than his master." Non Ioanes sopun 13 pwisin Jises a apasa, emon chon angang esap tongeni epwe nap seni noun masta. So if our master is a table waiter, Ika pwe nouch ewe masta i emon chon angang, a usun emon chon angang ren tepel. We have the privilege to do the same. Iwe a wor pwan rech ei feioch ach sipwe pwan fori usun minne a fori. So point number 2. Point number 2. Standing up for Jesus means Uta nukuchar fan iten Jises wewen putting on a waiter's apron. Oupwe ufoufonong ufoufen chon angang. Usun ekkewe chon angang. You know these aprons that waiters wear? Ami mi sinei ei sokkun uf, apron. To cover their clothes and keep them from getting dirty from food. Ewe sokkun chon kuk ika chon angang non kafir kan ufoufeta mi chok nom esop nge sia foti ngeni nukusekurut. So point 1 was standing up for Jesus means being persecuted and suffering. Point ika ekiek nampa 1, ach sipwe uta nukuchar fan iten Jises iwe sipwe tonong non riaffou. Point 2 was standing up for Jesus means putting on a waiter's apron. Iwe ei point nampa 2, ach uta nukuchar fan iten Jises iwe sipwe pwinitanong ufoufonong ufen ekkewe chon angang. So you might ask, what kind of food does the waiter take to the table? Ika tongeni kopwe eis ika kapas eis nge epwe met sokkun mongo ewe chon angang non kafir ika konenien mongo repwe wano ngeni ewe tepel. That's found in verse 26. Non wokisin 26 sia tongeni kuna. Ewe manaman Kot a amonnata seni aramas meinisin non ekkewe fansoun nom nom, nge iei a pwarano ngeni ekkewe chon pin. Can you imagine if someone came along and drained all the water out of Chuuk Lagoon? Ami mi tongeni sotun ekieki pwe mi fan ika ewe epwe feito nge epwe ekkesiwin ika angeano ekkewe sokkun mettoch mi auchea non ei matau. All the mysteries of Chuuk Lagoon would be easy to see, right? Eni masouan non epine matau, ekkewe mettoch meinisin sisap weweiti me kuna iwe epwene pwa ngenikich meinisin. But right now they're covered up with water. Nge ikenai a chuen pwonuponuno ika monono ren ei matau. You have to look at a book. Eni kopwe tongeni kutta me non puk. Or get on a diving suit and put on mask and tank and go down deep. O ika kopwe tongeni wata ika pisekita ekkewe pisekin tuno, kopwe tongeni tuno pwe kopwe kuna masouan. But what about God's mystery? Ifa usun ren ei manaman an Kot? The mystery of Chuuk Lagoon has been there from the 1940s, 30s and 40s, right? Almost 100 years. Ekkewe mettoch ra nom sisap weweiti me kuna ra nom epin ei matau nepwene ukukun seni ewe fansoun 1940. But the mystery of God has been kept hidden for ages and generations and ages and generations. Nge ei manaman an Kot a fen ikisois me nonnom non ukukun nangattamen fansoun, fansoun ngeni fansoun me pinon me pinon. But Paul says it recently became clear and visible. Nge Paul a apasa nge ikenai iei ra pwano ngenikich. This is a strange thing. Ew och mettoch mi Amerika mi nafo ngenikich. Did you ever wonder why the Jewish people did not recognize their own Messiah? Ami mi sinei ika ekkekieki usun pwata ekkewe chon Sus resap sinei, etiwa me esinna ewe Messiah? The truth about God's Son was kept hidden for many centuries, years, and ages and generations. Pwe minne ra ennet usun ewe Noun Kot ra monomon senir non nangattaman fansoun. But when Jesus came, it became clear and relevant. Nge nupwen Jises a war iwe mettoch meinisin a pwa ngenir. So, this was made clear to God's chosen people from all the nations. Nge a pwa ngeni ekkewe mi fin kewe Kot a korir non ekkewe neni me neni non unusen fonufan. Even today, when you speak the gospel openly to people in Chuuk and the outer islands, Usun pwan ikenai nupwen kopwe afanafana usun ewe kapas allim ngeni non Chuuk me ekkewe fanapi, some people will listen and think and say, "Oh, now it's clear," and they believe. Iwe ekkoch repwe ausening, repwe rongorong, nge repwe echifewa me anneta usun minne a pwa ngenir usun ewe ennet non Jises Kraist. And when they see it, they become born all over again. Nge nupwen ra nengeni me kuna me weweiti, iwe ra tufich ar repwe usefan non manauer. And they join the chosen people of God from all the nations. Nge ra pwan pachenong non ei faminien noun Kot mi fin non unusen fonufan. But for many other people, it's still a mystery. Nge a pwan wor ren chommong ika ekkoch aramas a chuen monomon senir. It's like the man that goes to the edge of the lagoon here and says, "There's nothing under that water, just fish." Epwe usun chok emon mwan ika aramas epwe ito nukun ren en sat mi anonnon, nge repwe tongeni nennetiw nge repwe apasa ese wor mettoch e pin, resap mwo tongeni apasa pwe mei wor ik. But someone comes along and says, "No, no, look at the books, look at the magazines. There's lots of things under that water, all sorts of boats and planes." Mei wor emon a tongeni epwe feito nge apasa, "Apw, apw, nengeni ekkewe puk, ekkewe mettoch meinisin ra kapas usun ekkei mettoch ra nom non anonnonun ei matau." But the man who's never seen it says, "No, no, I don't believe they're down there. It's just water and fish." Nge ewe esap mo weweiti me kuna, a tongeni apasa, "Apw, ese wor kana mettoch." Maybe some crabs. Eni epwe wor ekkoch sokkun man epwe ika. Maybe octopus and squid. Eni epwe wor nipach. But there's no boats down there, I don't believe. Nge use nuku nge mei wor sip mei kokkono non na matau. But you could offer him a diving suit and say, "Go down deep and look for yourself, you will see." Eni ka fen pwan tongeni ngeni ekkewe antios ika ekkewe minan tuno, pwe epwe tongeni pwisin etiw pwe epwe nengeni. It's like inviting someone to read the Bible and go down deep in the Bible to see for themselves. A pwan usun om kopwe tongeni ureni emon epwe suki non Paipen nge epwe annea usun kewe kapas monomon mi nom non Paipen. But the man says, "No, no, keep your diving suit, keep your Bible. I refuse to believe there's anything down in Chuuk Lagoon." Nge ewe mwan a tongeni an esap tipeeu ngeni emon etiwa an epwe fori ekkewe an esap. So point number 3, standing up for Jesus means Point ika ekiek nampa 3, uta nukuchar fan iten Jises wewen making the mystery clear so anyone can understand. Making the mystery clear so anyone can understand. Anganga ewe monomon pwe aramas repwe kuna o weweiti. Now, I know it's getting long, but I have three more points. Are you okay? Ngang mi sinei pwe a ekis tapweno ach poraus, mi chuen wor unungat point. Still good? Ami mi pochokun pwan soposopono ika? Keep going? It's okay? Yeah, okay. All right. So, verse 27. Will you read that, please? Wokisin 27. Kot a mochen pwe epwe pwari ngenir an ewe monomon mi auchea o ning a amonnata fan iten aramas meinisin. Iei ewe monomon pwe Kraist a nonnom nomi, i ach apinukunuk pwe sipwe eti non an ning. So we see that God chooses to make known his mystery. Iwe sipwe weweiti me sinei pwe Kot a mochen pwe epwe pwari ekkei monomon meinisin. And it's God's will to tell the story of the mystery among all the nations. Pwan iei tipen Kot pwe a mochen pwe ei monomon epwe pwa ngeni aramas meinisin non unusen fonufan. Now, just for a moment, you might wonder, why does he want to do this? Eni sipwe tongeni pwan ekieki ekiseno nge pwata epwe mochen fori ei. Why not just the gospel for the Jewish people only? Pwata ese chok ua ewe kapas allim ngeni ekkewe chon Sus? Any Jewish people here? Mi wor chon Sus neich? No one? Well, maybe just the Jewish people and the Chuukese only. Good? Eni ekkewe chok chon Sus ika ekkewe chon Chuuk kei re nom? No, no, no. In Psalm 2, it says that all the nations are the inheritance of Jesus Christ. Non Konfen 2 a apasa pwe ekkewe muu me mwichen aramas meinisin non unusen fonufan. When he rose, excuse me, when he rose from the dead, God said, "Ask of me, and I will give you all the nations of the world for your inheritance." Nupwen a manau seni mano, iwe iei met a apasa: Oupwe tingorei me eis seniei, nge ngang upwe ngenikemi ekkewe mwichen aramas meinisin non unusen fonufan. Check it out in Psalm chapter 2. Oua tongeni nengeni me kuna non Konfen 2. But Paul had the privilege of declaring God's will amongst the nations. Nge a wor ei pung ren pwisin Jises ika Paulus ar repwe tongeni apasa ei ekiek ngeni unusen fonufan. And he says this is splendidly rich, this mystery. Nge a apasa pwe ei monomon a fokkun wou me pisekisek. And he also calls it a splendid hope. Eu apinukunuk mi amwarar. Now, the word he uses is glory, which is a special word in the Greek language. Ewe fos a nounou me non ekkei wokisin, ewe fos me non Chuuk. Turn around and look out the window for just a minute. Look out the window. Oua tongeni nennew non kana samwacho. Can you see out the window? Notice the sun is coming down and it strikes some of the vehicles. Ami mi kuna tinen akkar nge oua tongeni pwan kuna nupan tinen akkar won kana taraku. And the direct light of the sun in our eyes is too much to look at. Nge ach sipwe nengeni nupan iwe mi ametek ngeni mesach ach sipwe nengeni. That's the word glory, splendid light. Iei ewe fos, awewen ewe fos ning Paulus a nounou me non. God's mystery is powerfully splendid. An Kot monomon mi pochokun, mi anonnon, mi amwarar. And so, what is the real nature of this ministry, this mystery? Epwe ifan wesewesen nonnomun me anonnonun nonnomun ei monomon an Kot? I like this illustration of Bill Schuett. Ngang upwe pwan paro ika ei nios an Bill. Plumb line, speaking of the righteousness of Christ. Plumb line, talking of righteousness. Ei senin aweneika senin pit a kapas usun ewe pung an Jises. Pointing to the foundation, which is Christ. Ngeni ewe nongonong ika foun nepopuk Jises Kraist. But here's the great secret of the mystery of God. Nge iei ewe monomon mi napanap an Kot. The powerful righteousness of Christ. Ewe manaman me pungun tufichin pung me fan mesen Kot. The sure foundation of the cornerstone. Ewe foun nepokuk. Is inside our hearts. A fen nonnom non manauach. That's what happens when the Spirit of Christ comes into a man or a woman, a boy or a girl. Iei met a fis ngeni emon nupwen Jises a tonong non manauen emon mwan, emon nengin ika emon at. No one understood this from the Old Testament. Esor mi weweiti ei ekiek seni non kewe fansoun ewe Old Testament. The Jews knew that Christ one day would come. Kewe chon Sus ra sinei pwe Kraist non eu ran epwe war. And that he would sit on a righteous and glorious throne. Nge epwe uta mommot won eu mottun sounemenem chon pung. But no one understood that the spirit of that Christ, that righteous and King Christ, Nge esor a weweiti pwe ei pung a nom ren Jises non Kraist. Would come inside of people. Nge epwe feito, nge epwe imoim me nonnom non kich aramas. That's the great mystery of God, is Christ inside of people. Iwe iei ei monomon an Kot. That's what makes us, Kraist epwe nom non manauach. That's what makes Christ's people so special in the Chuukese culture. Iwe iei met a efisi me awora ngeni pun noun aramas ika kich chon Chuuk sipwe pwan auchea. So point number 4, standing up for Jesus means Point number 4, uta nukuchar faniten Jises wewen allowing the Spirit of Christ to fill you up to overflowing. Oupwe mut ngeni ewe Ngunun Kot epwe nonnom nomi nge epwe pwan oura kemi no. Now, I know you use motorboats here, don't you? Ngang ua sinei pwe ami ou souwawa mota. Right, boats with motors. Kewe mota mi wor, kewe wa mi wor mwesinnan. My daughter lives in Spain on the coast of the Mediterranean Sea. Nei we nengin e kan nonnom Spain, iwe e nom aroset. And she owns a large sailboat. Nge mi wor wan efoch mota. And if you want to go fast in a boat without a motor, put up your sail and catch the wind. Nge ika ke mochen kopwe mwittir ika wam epwe ekis mwittir nge esor mwesinnan, iwe kopwe urata ewe amara. So standing up for Jesus is like having your sail up and ready for the wind. Ach sipwe uta nukuchar faniten Jises a tongeni pwan nennengeni ei nios, ach sipwe urata ach amara. And the Holy Spirit is like a great wind that comes and fills the sail of your boat. Nge ewe Ngun mi Fel a tongeni pwan usun ewe asepwan a feito iwe a poni ika amwokutu ewe amara. And then the boat really flies along with no motor, just the wind. Nge ewe waseres a tongeni chang ika fokkun mwittir ika wom esor mwesinnan pokiten ewe asepwan. It's a beautiful thing to steer a sailboat. A men pwan ameseik mwamwarar ach sipwe tongeni kasini ewe wa waseres. Two more verses, then we stop. Pwan anneani ekkoch wokisin. Verse 28. Would you read that, please? Wokisin 28, era iei minne sia arongafeini Kraist ngeni aramas meinisin. Sia fonor o asukune ren sokkun tipachem meinisin, pwe sipwe emwenato emon me emon mwen Kot fan ar unusoch non Kraist. So this is what Bill Schuett is doing with that book. He's helping you proclaim and teach the Christian life. Iwe iei met Bill Schuett a pwan anisi ngenikemi usun ren ei wa. And this is what Paul and his companions were doing. They were proclaiming the truth about Christ. Usun met Paulus me chienan kewe non ar angangen arongafeini ewe kapas. And this word warning is kind of like the word counseling. Ei fos non fosun Merika apasa warning, ua weweiti meinisin usun nge epwe nennengeni pwan ewe fos era counseling. Now, my one and only wife, you see on this card, does everyone have one that wanted one? This wife is a Christian counselor. Won en nios iwe iei chok punuei ie, iwe a pwan nennengeni i emon counselor. She gives Christian wisdom advice to people having problems. I sou aninnis, a anisi souneng nupwen a wor ar osukosuk a anisir. The Holy Spirit is also called a counselor. Ewe Ngun mi Fel iei met a pwan iteni emon non Paipen ewe chon aninnis. So it makes good sense that when you're filled with the Holy Spirit, A weweoch pwe sipwe ur ren Ngun mi Fel. Like that sailboat that the wind takes the sail very big. Usun ewe waseres a mokut ren ewe amara mi watte. It makes you generous to preach about the gospel. Epwe anisi ngonuk om kopwe ani mwanek me pwapwa non om kopwe aporausa me afanafana ewe kapas allim. It makes you wise to counsel people about sin and problems. A awora ngonuk mirit me tipachem non om kopwe sinenap ne anisi ekkewe souneng mi nom non osukosuk. But it also makes you a teacher. A anisuk me sipwe achu ngonuk pwe kopwe emon sense. Someone who instructs, like a pastor in the local church. Emon chon aninnis ne asukuna me awora kapasen mirit me aninnis ngeni ekkewe mwichefen. So what is the goal, according to Paul, of preaching, counseling, and teaching? Epwe ifan auchean me ren Paulus ei mettoch angangen afanafan me aninnis. To present every man mature in Christ. An epwe anisi kich meinisin pwe sipwe mamarita pochokun non Kraist. If you miss anything else of what I said, please grab this one point. Ika pwe ousap niapeni napengeni met ekkei ua kapasa, a auchea oupwe kamochuno won ei ewe ekiek. The whole purpose of being born again Auchean an emon a upsefan non manauan is not just to escape from hell. Sap chok ren an epwe su seni hell. The whole purpose of becoming part of a local church is not just to belong to a group of people. Esap chok pwan auchean an emon epwe upsefan pwe epwe pwan choni ach kei mwichefen. The whole purpose of being a pastor is not just to have influence over people. Ach sipwe pwan wiseni ewe wisen soumas esap chok pwan iei auchean pwe sipwe chon nemenem me wor ach angangen amwokutu me nemenano ekiekin aramas. The whole purpose of being a missionary like Bill Schuett or Steve Stinnett, Herman Buehler, or myself is not just to help local people do a good job. Ach pwan wiseni wisen misineri esap chok pwan ren ach sipwe chok chon aninnis ngeni ekkewe mwichefen. The purpose is to present every man perfect in Christ. Auchean me popun pwe sipwe pwari ngeni meinisin aramas usun. What does this word perfect mean? Met wewen ei fos perfect? Me non fosun Chuuk sipwe tongeni awewei unusoch. It means to be mature, complete. Wewen pwe sipwe pochokunono, mamarita. To grow up and become strong men and women in Christ. Pwe sipwe mamarita, pwe sipwe pochokun mwan me fefin non Jises. But the interesting thing about this word to present them, where he says to present them in verse 28, the meaning of the word that we may present. Wewen ei ititin fos me non na wokisin 28. Is to stand beside them. Era e apasa pwe sipwe emwenato emon. Wewen pwe sipwe uta. I present to you Bradley. Ua epi ngenikemi me pwar ngenikemi Bradley. I stand beside him as equal. Ua uta unukun usun am nennefengen chok. I recommend him as a good interpreter. Ua tongeni kapas fan itan ai wora pwe mei sinei awewe. That's the idea of what we do with other people. We present them to God as mature in Christ. Iwe iei ekiek me non ei wokisin wewen ach sipwe emwenato emon ngeni Kot. This is the goal of the evangelist. Iei auchean ei angangen asounangano. This is the goal of the pastor. Iei auchean me popun ei wis, wisen soumas. This is the goal of the teacher. Iei auchean an emon epwe sense. This is the goal of the missionary. Iei auchean fan iten ekkewe misineri. To present every man, every woman mature in Christ. Pwe repwe emwenato emon me emon mwen Kot fan ar unusoch non Kraist. Jesus prophesied this would happen when he said, Jises a apasa ei non kapasen osini, a apasa, It's like a woman who takes three measures of dough Usun emon fefin a minafengeni fitu kinikinin pinawa. Takes a little bit of leaven, A angei och yeast, sticks it into the dough, a wanong non ewe pinawa. And what happens? Met epwe fis? All the dough rises. Ewe pinawa epwe pwota. It becomes mature. A mar, watteno pochokun. Or like the man with the garden. Usun emon mwan ren atake. Takes a little bitty mustard seed. A angei och pukunen foun pukun. Sticks it in the ground. A wanong non ewe pun. It grows into a great big tree. Nge ewe pukun epwe marita, epwe winiti ewe watten ira. So that the animals can come underneath it and find shade from the sun. Ekkewe man repwe ito fan, ra tongeni chu won fan. And the birds of the air can make nests in the branches. Nge ekkewe machaken non asepwan ra pwan etto tongeni asoso won panan kewe. God takes the Holy Spirit of Christ from heaven. Kot a angei ewe Ngun, Ngun mi Fen seni nang. And puts it into a man or a woman, a boy or a girl. Nge a wanong non emon mwan, emon at ika nengin. If you're scientists, you could say the DNA of heaven. Ika pwe sipwe nengeni pwan non pekin kaeon kewe sokkun pekin. Puts it in the heart. Sipwe tongeni ura nge ewe cha seni nang. Puts it in the heart of a man, a woman, a boy, or a girl. Nge a wanong non ngasangasan emon mwan, emon nengin, emon at. It grows into huge loaves of bread. Nge epwe mamarita, epwe usun eu watten fochun pinawa. Becomes a great mustard tree. Epwe winiti eu irammong. And just like this, the Holy Spirit fills us up with faith. Pwan iei usun chok an Kot Ngun mi Fen wanong noch me amasoua ngenikich ach nukunuk. Now, I know you're pastors. Aua sinei pwe ami I don't know what your congregations are like. Ngang usap sinei usun ami kewe mwichefen. But would you rather be the pastor of a congregation full of mature men and women of Christ? Oupwe tipengeni pwe ami oupwe soumasen ekkewe mwichefen ir mi unusoch me pochokun. Or a pastor like the director of a daycare full of children that never grow old? Ika pwe oupwe usun soumasen usun ekkewe nenien tumunun semirit. Always fighting and struggling and crying. Ra chok osukosuk fengen me nikasesefetan ne mokutukut usun semirit. The goal is to have a church full of mature men and women. Iei auchean pwe ach kei mwichefen meinisin epwe masou ren. Not spiritual children always fighting and crying. Souneng mi unusochuno me pochokun non Jises Kraist nge esap chok usun ekkewe semirit ra chok fiu fengen. Point number 5, standing up for Jesus means Point nampa 5, uta nukuchar fan iten Jises wewen standing by your disciples until they become mature. Uta unukun ekkewe chon kaeo tori ra pochokun ika unusochuno. Standing by the disciples until they become mature. Uta unukun ekkewe chon kaeo ika ekkewe nouch kewe sia kanisir tori ar repwe pochokun. Now, last point, verse 29, if you'd read that, please. Iei ei saingon point non wokisin 29. Ua fokkun angang weires pwe epwe fis ei, o ua aea ewe watten pochokun Kraist a ngeniei, ewe a pwan akkangang noi. And we will finish with this verse. Me iei nesoponon met ei sia anneani me non ei wokisin. Paul says, for this goal of presenting people mature in Christ, Non auchean ei ekiek sia fori pwe sipwe mwanato emon pwe epwe pochokun me mesen Kraist. I work really hard. Iwe iei popun ai angang a achocho, angang a tures. The verse here, the words in original Greek language is, I work really hard. Me non ei wokisin me non fosun Greek, ei era pwe ua fokkun angang weires. He says, I strive, struggling along like an athlete in a race. Ua fokkun achocho ngeni, atures ngeni usun emon sense a ekita non an angang. These are words you use for a boxer in the Olympic fights. Iei pwan ei fos ra pwan nounou ren chon boxing. Or like a runner who's running in a race. Ika pwan fan iten emon chon sense. He says, I work really hard and I struggle really hard. Ua fokkun angang weires, tinisuk, atures ne anganga ekkei meinisin. With all sorts of energy. Seni nongonong won sokkun nongonongun pochokun meinisin. He works hard, he struggles hard, he burns up lots of energy. Ua fokkun achocho, angang weires, ua pwan unusen pochokun. Can you identify with that? Oua tongeni pwan anonnokemi ngeni ei sokkun nonnom? As pastors, do you work really hard? Ami soumas, oua pwan usun Paulus non an fokkun angang weires? Are you struggling really hard like an athlete? Oua fokkun angang weires non ami angang usun emon sense non an angangen taiso? Do you burn up lots of energy? Oua aea chommong ika watten pochokun ika nongonongen tufich mi wor remi? I think you probably do. Ua nuku nge eni oua fen pwan fori. I work really hard as a missionary. Pwe ngang ua fokkun angang weires non ai angangen misineri. I struggle really hard as a missionary general director. Ua fokkun weires me achocho non ai angang non wisei ei ngang general director. I burn up lots of energy as a professor and seminary president. Ua aea sokkun koukun pochokun mi wor rei non ei wis ei angang. It wears me out. A apekusuei. My wife says it takes me 9 seconds to fall asleep. Punuei we e ura nge nupwen ua fetan ngeni ai pwan nut iwe semang, a 9 chok second ua fen mourino. Because just like you, you have sheep, your members of your church call on you day and night, day and night. Pun pwan usun chok ami mi wor noumi sip oua tumunu ne ran me nepwin. While I'm here ministering in Chuuk, people write to me from Cuba, from Mexico, from Zambia, from Japan, saying, "Help us, help us, help us." Ai ua nom ikei non ai pwan fori angang non Chuuk, a chommong ra makkoto seni ekkewe neni a iteitata Cuba. But I'll tell you the secret to success. Nge ngang upwe urenikemi eu monomonun ami oupwe tongeni tufich pochokun. Do you want the secret? Oua mochen ei monomon? No? Yes? Okay. Here's the secret. Iwe iei ei monomon. Because if you look on the back of the card, you see these QR codes. Pwe ika oupwe nengeni ewe sasing wau mi wor nukusekurun mi wor na met ena code e nom. You point your camera at it, it leads to different things like my email and different websites, this sort of thing. Well, if you ask to get my prayer letters, you can write me using these QR codes. Nukun ena card iwe mi wor na code, oua tongeni nounou noumi kana phone, iwe ena oupwe tonong non iwe epwe lead ngeni anen mwan kan. So every month I write prayer letters by email. Ena iteiten maram a wau an won email an iotek. Send them out in English, also in Spanish. A wau me non kapasen Merika me pwan non fosun Spanish. Every day, over 600 people around the world are praying for my wife and me. Iteiten ran, ukukun 600 ra ikkiotek fan itei me punuei. I write down all the things I'm doing, the places I'm going, who I'm meeting with. Ua makkeitiw ekkewe mettoch meinisin ua fori me non ekkewe neni ua pwan no ia. And I ask people, "Please pray for me." Ua wanong non tingor non iotek pwe repwe iotek fan itei. Some people get my emails and they say, "Whew, it makes me tired just to read all that you're doing." Ekkoch nupwen ra anneani nei kewe email ren iteiten minne ua wanong pwe repwe iotek fan itan, iwe ra fen mefi chok pekusun ar nengeni. But here's the secret to powerful, successful ministry. Nge iei ei monomon ngeni om kopwe pochokun, anukunuk, me tufich non om angang. We need power from God. Iwe ei monomonen pochokun a feito seni Kot. He expects us to work hard. Nge a nuku me ekieki pwe sipwe He expects us to, sorry, expects us to struggle like an athlete. Sipwe achocho tiniken pwan weires usun ekkei chon urumot. He knows we will use up lots of energy. Mei sinei pwe sipwe tongeni anganga inisich me ekkewe sokkun pochokun mi wor rech. Even Jesus got so tired he went to sleep on a boat. Remember? Samon Jises a pwan tonong non ei koukun pwe a pwan mefi pekus fan eu a annut won efoch wa. The secret is what it says here in this verse. Iei ei monomon a nom non ei wokisin. Power works through me. God's power works through me. An Kot pochokun a nonnom ika angang noi. This was promised by Jesus Christ as a prophecy. This was promised by Christ as a prophecy. Iei ei kapasen pwon an Jises a fen isonatiw non kapasen oesini. You will receive power Epwe tori kemi eu manaman when the Holy Spirit comes upon you. Nupwen ewe Ngun mi Fen epwe totiw womi. The most exciting thing in Christian ministry is to have your sail ready. Ewe mettoch mi amwarar mi emesei ika sipwe fori sipwe aueta me senieta ach amar. And when the power of the wind catches your sail, Nupwen manamanen ika ewe asepwanin manamanen Kot epwe tonong non ach kewe amar. And your boat starts to fly across the water, Iwe ami kewe epwe fokkun chang ika mwittireno. All you can do is hold on and try to steer. Iwe a auchea pwe kopwe chok pwan tumunoch ngeni om kopwe wisen kamoch ewe kasi om kopwe. That's a picture of the power of the Holy Spirit working through the faithful Christian. Iwe iei usun enios, usun an manamanen Kot non ewe Kot Ngun mi Fen epwe angang non ami. So the final point, number 6, Iwe saingon point nampa 6. Standing up for Jesus Uta nukuchar fan iten Jises means allowing his power to work through you. Wewen, oupwe mut ngeni ei manaman epwe nonnom nomi ika angang nomi. Now I have a word from Christ for each one of you pastors. A wor minne upwe urenikemi fan iten Kraist ngeni ami pwipwi soumas meinisin. This is a personal message from Jesus Christ to each one of you pastors and to us as missionaries. Iwe iei ei poraus seni ika fan iten Kraist pwisin ngenikemi. He said, "I will not leave you as orphans." Ngang usap nikitikemi ika poutikemi no usun ekkoch mi pasen. We're not alone to serve as pastors and missionaries. Ouse ika sise anamonu chok won ach pwisin non ach angang kich soumas. We're not alone to live the Christian life. Sise akkanaemon me imuno non ach pwisin manau non manauen ach souneng. The Spirit of Jesus Christ himself is inside us. Ewe Ngunun Kot, Ngunun Jises a fen nonnom noch. Stand firm by letting him powerfully work through you. Uta nukuchar, mut ngeni ei manamanen Kot non Jises Kraist epwe angang non ami meinisin. Amen. Kinisou.